gracias, Señor, por llevarme un día más a mi hogar, Señor, sanosado junto con mi compañera y mi pequeña espada. Quiero agradecerte cada día, Señor, por el sustento que tú nos das, Señor. Gracias por bendecirnos, Jesús. Gracias por guardarnos en el hueco de tus manos, Papa, en esta noche, Señor. A todos los enfermos de la tierra, Padre. Quiero presentarte, Dios mío, a todos aquellos que son atados con cadenas, para que tú vengas rompiendo cadenas, Señor, desatando y cadenas por el cielo. En ti confiamos, en ti creemos, Padre. Te damos gracias, Señor, por todo lo que haces, Señor, Dios mío. Gracias, Señor, por guardar mi familia, Dios mío. Por tu trato, Señor, tan especial que has tenido con nosotros, Señor. Alaba mi vida, mi alma y mi corazón. Mi alma te alaba a ti, Jesús. Gracias, Padre, por la vida, por todas las cosas, en el nombre de Jesús. Luego vino la palabra de Jehová diciendo: No te heredará este, sino un hijo tuyo será el que te heredará. Y lo llevó fuera y le dijo: Mira ahora los cielos y cuenta las estrellas, si las puedes contar. Y le dijo: Así será tu descendencia. Y creyó a Jehová y le fue contado por justicia. ¿Qué me quieres decir, Señor, con esto, Padre? Hijo, ve a tu terraza, mira al cielo y cuenta las estrellas. Así es. ¿Cuántas estrellas puedes contar? Como en el libro de Génesis escrito por mi hijo Moisés, ahí tienes mi respuesta. Ya queda poca descendencia. Pero no temáis, confiad, yo he vencido al mundo.